Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tapu wan nyunsuman konmakandra di ben hori tapu 25 mei di psa de, dan ministri Silvano Tjonahun fu Setkondre nanga Busitori taki un mus sorgu taki Sranan meki san wi e kari carbon krediet. Kap udu, diti gowtu, gron leti tori na wan bun bigi aka gi Sranan, ministri Tjonahun e taki, fu tan hori wi busi leki fa a de. Un mu kapu un busi nanga moro frantwortu. Kapu, pran baka, kapu, pran baka. Sowan fasi un kan sorgu tak' Sranan e meki, leki fa mi taki a fesi kba, san wi e kari carbon krediet. Wan fu den bigi mma orga di e luku gosontafersi na ini grontapu, PAHO, sa yepi Sranan nanga den presi di watra sungu. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi, Grontapu Bisnis nanga Grontapu Wrokomakandra sidon taki ai fu ai nanga direktoro fu PAHO, Carissa Etienne. Den tu sma disi taki nanga densrefi na tapu a di fu 75 World Health Assembly. Wan delegasi saka kmoto fu Tatakondre, èn a delegasi disi na sma di abi fu du nanga a ministeria fu Justiti nanga Safety fu Tatakondre. Den kon fu luku fa fu seti sani fu wroko makandra te wi e taki abra justiti nanga skowtu afersi tori. 26 mei di psa de, dan a delegasi disi dongo go miti presidenti Chandrikapersad Santokhi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.